Komisáriu Faustino da Costa hato'o deklarasaun ne'e relasiona ho ezijénsia sosiedade sivíl sira-nian ne'ebé haruka nia rezigna an husi nia kargu nu'udar Komandante Jerál PNTL. Komisáriu Faustino da Costa hateten nia parte prontu simu desizaun saida de'it husi Primeiru-Ministru no Ministru Interiór, Taur Matan Ruak, kona-ba aktu membru PNTL nian ne'ebé uza arma Estadu hodi tiru sidadaun na'in-tolu iha aldeia Ainitas Hun, suku Lahane Osidentál. Komisáriu Faustino da Costa hato'o lia hirak ne'e hafoin aprezenta kazu Lahane Osidentál ba Primeiru-Ministru no Ministru Interiór iha nia rezidénsia Farol, Segunda ne'e. Ha'u hanoin ida-ne'e saida la'ós para ha'u mak atu responde iha momentu ne'e, mas atu dehan de'it, situasaun aprezentasaun ohin, ami rasik aprezenta ba Sua Exelénsia Primeiru-Ministru, Ministru katak hanesan lideransa másimu instituisaun, ami prontu simu saida de'it husi governu. Mate-isin Mateus de Deus ho naran kódigu Lortai, ho oan Abílio de Deus, ne'ebé ajente PNTL tiru mate, hakoi ona iha semitériu públiku Bekusi iha Segunda semana ne'e. Almeida dos Santos, Ferdi Soares, GMN.